Hi, welcome. It's an for YouTube channel here. Kutha kwa Tonse Alliance. Pamene komiti yayikulu ya MCP yasankha a President Lazarus Chakwera kudzayimira masankho. Lachitatu, pa 28 February mu chaka cha 2024, komiti yayikulu ya chipani cholamula cha Malawi Congress Party MCP inakumana ku likulu lake mu mzinda wa Lilongwe, kumene inasankha mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti ndiye yemwe adzayimire chipanichi pa masankho amene akuyenera kuchitika mwezi wa Septemba mchaka cha mmawa. A President Chakwera amene ndi mtsogoleri wa chipanichi anali nawo pa mkumanowu ndipo analipo pa mpando wake. Kumeneku komiti yayikuluyi inakambirana zina zokonzekera msonkhano wake waukulu umene uchitike mwezi wa August mchaka chino. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Eisenhower Mkaka anati komiti yamanga chimodzi kuti a President Chakwera ndi amene adzayimire chipanichi pa masankho mchaka cha mmawa kamba kazomwe akhala akuchitira dziko lino. Iwo akuti Chakwera akuchita zitukuko mbiri mdziko muno. Dziko lino la Malawi likusintha kwambiri, komanso umoyo wa anthu a Malawi mdziko muno unasintha ndi kukhala wokoma pansi pa utsogoleri wa a President Chakwera. Kamba ka ichi ndi zosakayikitsa kuwapasanso a President Chakwera mwayi wina kuti ayimirenso chipanichi ndi cholinga chakuti apitirire kugwira ntchito zawo zotamandika. Mkaka akuti ngakhale komiti yamanga zimenezi sakulitsa membala aliyense wa chipanichi amene akufuna kuzipikisana nawo pa mpando wa utsogoleri ku msonkhano waukulu wa chipanicho. A President Chakwera amene anapita ku mkumanowu cham'ma 8 koloko mmamawa anatuluka mmenemo pamene nthawi imati 12 koloko masana atsikuli, ndipo mtsogoleriyu amaoneka munthu wokondwa kwambiri komanso kwinaku akusekerera. Iwowa pamene amatuluka ku mkumanowu anali ali limodzi ndi akuluakulu ena a chipani chawo komanso akuboma amene amayimba nyimbo zowatamanda iwowa. A President Lazarus Chakwera akumwetulira anadzayima panja pang'ono kenako ndi kujambutsa nawo chithunzi cha gulu ndi akuluakulu a chipani cha MCP. Atamaliza anachokapo pamalopa. Poyankhulapo pokhudzana ndi chiganizo cha komiti yayikuluchi ya chipani cha MCP, katswiri woyankhulapo pandale a Wonderful Nkucha anati uku ndikutha kwa mgwirizano wa Tonse umene chipani cha UTM chikuyenera chidziwunikire chokha kuti chitani pokonzekera masankho amene akubwera mchaka cha mmawa. Nkucha anati kwangosala nthawi ndi nyengo kuti zipani za MCP ndi UTM zibwere ku gulu la anthu kudzanena kuti basi anthuwa alekana. Iyo anaonjezeranso kunena kuti ngati zimene a Lazarus Chakwera akhala akuyankhula mbuyomu kuti panali mgwirizano pamene ankasayinirana zokhuza Tonse Alliance kuti iwowa ndi amene akuyenera kudzayimira pa masankho akubwerawa ndi zoona. Apa ndiye kuti a Lazarus Chakwera abayidwa mu nthiti ndi munthu amene anamukhulupirira kwambiri. A Felix Njawala amene ndi wofalitsa nkhani wa chipani cha UTM anati sangayankhulepo kanthu popeza kusankhaku kuchitika ku chipani cha MCP. Iwo akuti akanayankhula zikanakhala kuti ndi mgwirizano wawo wa Tonse umene wasankha zimenezi. Chatsala ndi chani ku Tonse Alliance? Chiganizo chimene komiti yayikulu ya chipani cha MCP chachita mkati mwa sabata yangothayi chosankha a President Chakwera kuti ndi amene adzawayimire pa masankho a mchaka cha mmawa ndi kuwabaya kumsana anzawo a chipani cha UTM, ndipo apa zaonetseratu kuti mgwirizano wawo wa Tonse watheratu. Izi ndi malingana ndi akatswiri amene amayankhulira pandale za mdziko lino kutsatira chiganizochi. Akasi woyamba kuti mamembala kapena aphungu a chipanichi kuti abwere poyera ku gulu nkunena zakuti a President Chakwera ndi amene angayimire, koma kufika kuti komiti yayikulu ngati imeneyi imange ndi kumanena zimenezi zikutanthauza kuti ganizoli lapangidwa kale ngati lamulo ku chipanichi. Mbali ya a Lazarus Chakwera pamodzi ndi chipani chawo yakana kuyankhulapo kanthu. Pajatu tisayiwale ndi zachidziwikire kuti zipani ziwirizi zinagwirizana kuti a President Chakwera akalamulira dziko lino koyamba kenako azawalola a Lazarus Chakwera kuyimira mgwirizanowo mu zaka zina zisanu zotsatira. Chaka chatha
Lazarus Chakwera anayankhula ku mtundu wa Malawi pamene ananena kuti ngati chipani cha MCP sichilemekeza zimene iwo anagwirizana pamene amasayinirana mgwirizano wawo mchaka cha 2020, chipanicho chidzaona ngozi imene sakanayifuna kuti iwachitikire. Section 3 gawo loyamba ndime yachitatu ya mgwirizano wawo imanena kuti amene akuyimira mgwirizanowu pa masankho achibwereza aja amuchaka cha 2020 sadzayimiranso pa masankho amuchaka cha 2025, ndipo wachiwiri wake ndiye yemwe adzayimire ngati mtsogoleri wa mgwirizanowu. Apa ndiye kuti President Chakwera akuyenera kusiyira Lazarus Chakwera kuti adzayimire ngati mtsogoleri wa mgwirizanowu mchaka cha mmawa, ndipo iwowa akhale wachiwiri wawo. Mgwirizanowu unagwirizananso kuti akalamulira chigawo chawo choyamba akuyenera kudzasintha malamulo a dziko lino ndi kuchotsa chitetezo chonse cha mtsogoleri wa dziko lino kuti azizengedwa milandu ali pa utsogoleri pomwepo. Zimenezi zinagwirizananso kunena kuti pakati pawo azichita zinthu mwachilungamo, mokhulupirika, kuyika dziko lino patsogolo, kulemekezana, umodzi, adzikumana asanapanga chiganizo komanso chimvano. Ndambi ya mpingo wa CCAP mu Blantyre Synod ya Church and Society inayankhula papangani pamene inati zimene zachitikazi zizutse atsogoleri onse a dzipani kunena kuti akamalowa m'migwirizano yawo azisamala ndi kuwunikira mokwanira. Migwirizano yawo anthuwa idziwulutsidwa ku gulu komanso ziganizo zonse zikhala zovomerezedwa ndi malamulo. Mkulu wa ndambi Mbusa Master Jombe anati ili likhale phunziro ku zipani zonse, ndipo ngati nzoona kuti mgwirizano wawo unaliwo kuti Lazarus Chakwera ndi amene ayimire mgwirizanowu mchaka cha mmawa, apa ndiye kuti President Chakwera amulakwira mzawoyo komanso amupusisa. Michael Gayatsa amene ndi mkulu wa ndambi ya bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR anati chiganizo cha komiti yayikulu ya chipani cha MCP ichi chibweretsa mavuto angapo pa masankho a mchaka cha 2025. Izi akuzidetsa zithunzithunzi za atsogoleri awiriwa ngati atsogoleri komanso mgwirizano wa Tonse uwonetsa kuti unali kupanda ntchito komanso wadyera. Iwo anati anthu asayiwale kuti kugwirira kwawo ntchito limodzi pokopa anthu mchaka cha 2020 ndi kumene kunachititsa kuti mgwirizano wawo wa Tonse upambane masankho aja, ndipo kusogoza President Chakwera kusokoneza mgwirizanowu pamene Lazarus Chakwera ndi wotsatirawo adzaona kuti apusisidwa. Akayasa anatinso ngati chipani cha MCP sichilemekeza mgwirizano wawo ndi chipani cha UTM ndiye kuti nchiwosokoneza anthu ovota popeza anthuwa sadzakhulupiriranso za migwirizano ya zipani mtsogolomo.